Мэлдьэхси нэһилиэгэ 1710 сыллаахха Мэҥэ улууһугар тэриллибитэ, онтон 1930 сыллаахха Чурапчы улууһун састаабыгар киирбитэ. Үйэлэрин уордаан барха баайы мунньунан биһиги кэммитигэр тиийэ кэлбитэ бу дириҥ историялааҕын өссө төгүл дакаастыыр. Сүүрбэһис үйэ саҥатыгар 820 нэһилиэнньэлээх биир улахан нэһилиэк этэ. Иккис Мэлдьэхсини төрүттээбит бастакы киһинэн Мэҥэ улууһун Хорообутуттан бастакы Мэлдьэхситтэн тахсыбыт Күндүл Маҥан диэн киһи буоларын туһунан үһүйээҥҥэ кэпсэнэр. Холбоһуктааһын саҕана үс холкуос буолан, тахсыбыт Сардаҥа, Ленин уонна Кыһыл Сис үлэлээн-хамсаан олорбуттара. Аҕа дойду уоттаах сэриитин кэмигэр дойду үрдүнэн барытыгар да ыар этэ. Сэриигэ 133 мохсоҕол уоланнара, ол иһигэр 14 офицер, аҕыс сержант Ийэ дойдуларын көмүскүү барбыттара. Олортон сэттэ уонча киһи кыргыһыы хонуутугар сырдык тыыннара быстыбыта. 1942 сыллаахха үс колхозтан иккитэ Ленин, Кыһыл Сис, уопсайа 554 дууһалаах 179 хаһаайыстыба хоту балык бултааһыныгар күүс өттүнэн көһөрүүгэ барбыттара. Алаас ахтылҕаннаах, дойду сурахтаах дииллэр. Хас биирдии киһи түөрэҕин түһэрбит төрөөбүт дойдулаах. Төрөөбүт дойдутун туойбатах суруйааччы, ырыаһыт, худуоһунньук суох. Ол курдук Мэлдьэхситтэн биллиилээх, дьон-сэргэ силистэнэн-мутуктанан тахсыбыттара. Сахалартан бастакы балерина Аксинья Посельская, сахалартан бастакы дэтийбит үөрэхтээх художник Петр Романов, Репин аатынан РСФСР Государственнай премиятын лауреата, аатырбыт муосчут Семен Пестеров, Якутскайдааҕы хореографическай училище директора Наталья Посельская, Ойуунускай аатынан Саха Республикатын Государственнай премиятын бастакы лауреата, народнай художник Афанасий Михайлов, Саха Островская дэммит поэт Дмитрий Васильев, художник Иннокентий Корякин, биллилээх спортсмен Георгий Родионов, сахалартан бастакы байыаннай летчик Семен Аммосов, сахалартан бастакы летчик Семен Романов, учуонай Алексей Аммосов, биллилээх тутааччы Михаил Собакин, Россия үтүөлээх механизатора Кирилл Пестеров, Россия үтүөлээх радиһа Петр Посельскай, генерал-майор Егор Марков, спортивнай комментатор Василий Посельскай уонна да атыттар. Кырдьаҕаһы хааһахха хаалыы сылдьан сүбэлэт диэн сахаҕа өс хоһооно баар. Билигин ол иэдээннээх сыллары эттэринэн-хааннарынан билбит, харахтарынан көрбүт дьон аҕыйаан иһэллэр. Кинилэр кэпсээннэрин сапка тиһэн, сурукка суруйан үйэтитиэххэ наада. Онтон билигин тыыннаах хаалбыт кырдьаҕастар кэпсээннэриттэн истиэххэ. Урукку мэлдьэхси кырдьаҕас үлэһиттэрэ бараххаттан элбэх үлэһит үчүгэй көрдөрүүлээтилэр. Холобур, Кылгыһы Митаа Муоһап чуут Социалистическай үлэ геройа буола сыспыта. Тохто Дьэрэбэйэп диэн хара үлэһит күҥҥэ иккилии үс биэһэн диэһэн тиниэр оту быраҕара. Бу диэн алдьархайдаах үлэ буолар этэ. Тарбыкы Баһылай Елисеевич диэн Кылгыга, Холууга үлэлээбит сааһы тухары аппа оҕону айааһаан, холкуоһу холкуос оҥорбут киһи билигин олорор. Бастыҥ иирэ көрөөччү ити Пестерева Александра Николаевна кэнники дайаакка уотта. Ол үлэ кыһыл ытынаабата уонна Өктөөбүскэй революция уордьаннаах чулуу үлэһит буолан Мэлдьэхсигэ ыччат биригээдэтин пиэрмэтин тэрийэн өрөспүүбүлүкэҕэ тас дойдуларга тиийэ биллибитэ. Орудьуонап Дьөгүөр Киргиэлэйэбис курдук, Сидоров Севен Дьөгүөрэбис курдук чулуу трактористар бааллар. Тоокко диэн Баһылайап баар этэ. Беларусь тыраахтарга эмиэ чемпионнаабыт киһи. Архаа Мэлдьэхси эҥэр Боярская Татьяна Гаврильевна ыччат пиэрмэтигэр үлэлээһиҥҥэ элбэх үтүөлээх Корякина Мария Ивановна иккиэн Мэлдьэхси ыччат пиэрмэтин көҕүлээччилэр Бөстүрүөп Өлөксөөндөрөлүү кинилэр сүрүннээн кээттэрэ. Мэлдьэхси нэһилиэги Куохара холкуос холбоһоммут Ленин диэн аатырбыппыт. Онтон туран ити 1904 донодуна икки сыллаах айа көһөрүүгэ күүс өттүнэн көһөрүүгэ үүрэн-түрүйэн илдьэ бардылар. Онно олох сэрии бириэмэтэ буолан олох тугу да аахсыһыннарбаккалар тотальнай мобилизация курдук олох Ыарыһахтары кытта тэлиэгэ тиэйэн илдьии буолбута, инбэлииттэри, кыра оҕолору, уопсайа бу Ленин холкуостан 171 биир киһи тиийбитэ анараатах биһиги Кэбээйигэ Торуой Лүшин диэн нэһилиэккэ Төгүрүк күөл диэн алааска онно илдьэн биһигини олохтоотулар. Туохтааны ыал олорбот эргэ өтөхтөргө олох хаар түспүтү кынна өктөөп эрэ иннинэ тиийэммит дьэ олохпутун-дьаһахпытын дьэ булуннубут. Онно мин икки сыл үөрэммитим. Ордук онто туран дьэ өрөбүлгэ кэлбиппит дьэ ол тугуру күөлбүтүгэр кэлбиппит дьоммут оҕолу дьэ өлүтэлээбиттэр аччыктааннар аччык киһи хайа бары ыарыыга кэбэҕэстик ылларар онон тэ ыадьан өллө дииллэр гынан баран төрүөтэ барыта аччыктааһынтан буолар Ол өлбүт дьону буоллаҕына, дьэ кэлбиппит дьиэ таһыгар улахан балааҥҥа олорор этибит, дьэ кыстаабыттар аҕай аабы сордоохтору таҥастарыгар эрийэ-эрийэлэр. Ону буоллаҕына көмөр да киһи уох, эниэлээх киһи уох. Ол курдук уонтан тахха киһи дьэ ол биир чиэппэргэ дылы саҥа дьылга дылы өлөөхтөөтө. Ол дойду Быраҥатылаах диэн алдьархайдаах улахан күөл баар. Дьэ ол күөлтэн дьэ сайын дьэ балык бөҕөнү дьэ ороон. Биһи буолла оҕолор онно сынньаламмытыгар кэлэммит дьэ көмөлөстүбүт. Онтон туран дьэ балык кэлэн дьэ чыыста бары тииһинэн аһаан дьэ чэрэс гына түстүбүт. Аны армияҕа дьибэппит диэбиттэрэ да ол үлэни кыайар туох дьоммутун армияҕа дьэннэр Аддьаттылара. Дьаһаамай дьэ кыайыгас хотугас дьэ муҥхалыы ааттаа дьоммутун. Хатырык биэрэгэр диэҥи сүөкэнэн бараммыт. Онно хаалынта туран кэлэр этибит. Сирдик киһи кэлэн биэрбэккэ онно хас да хонууппут быһыылааҕа. Турдахпытына аста да хаалынта туран кэлэр этибит. Балаакка да суох, туох да суох оччолорго. Онтон дьэ ол биир сирдьит киһи кэлэн сирдээн дьэ ол өтөх ол өтөхтөрбүтүгэр тиэрдибитэ. Ол өтөхтөргө олороммут дьэ хас да ыалларбыт өлөн-сүтэн Оконников Дьөгүөр Николаевич диэн ити Киһи кыра оҕолордуун эмээхинниин иккиэн онно өлбүттэрэ. Салаакын Көстөкүүн диэн эмээхинин иккиэйэхтэр этэ олор эмиэ иккиэн онно өлбүттэрэ. Уонна Бэһиэлискэй Ылдьаа диэн баар этэ. Олор Кэргэттэрэ оҕолоро эмиэ бытаххай оҕолордоох этилэр. Олор эмиэ онно ол дойдуга тиийэннэр ол биһи балаҕаммытыгар өлбүттэрэ. Маннык үрдүк баа атахтаах лаабыс оҥорбуттар үөһэ иһин балай да үрдүк. Ону биир чүөчэ үөһэ турар, биһи ийэбит аллара турар. Өрө хантайан туран ол биирэ үөһэттэн аллара эрбиинэн маһы ити билигин пилорама хайытар курдук бэрэбинэн хайтаран эрбиинэн эрбии туралларын ону өйдүүбүн. Ол курдук эрбээннэр ол курдук таһаннар маҕаһыын дьиэтин, кэнсэлээрийэ уонна биир эмиэ тугу эрэ тутууну чэ үс тутууну ыыппыттар. Ол көмөлөөннөр. Аҕабыт буола балыктыы барар эбит. Хайын биирдэ миигин чэ манна эн анта балык баар буол балык сиэһиэн онно балыгынан аһыахпыт айах көҕүрэтинэн улахан киһи миигин кытта барыс диэн балыкка илдьэ барбыта. Онно баран биир сайын онно балыкка сырыттым мин. Дьэ кырдьык онно балык баар, балык эрэ сиэбит. Атыны тугу да сиэбэппит. Сэрии кэмнэригэр оттон алдьархай оҕону кытта эмээхин оҕонньор хаалбыттара, олор кытта бииргэ үлэлээн сылдьыбытым. Уонна оттон барыта көлө үлэтэ буолла, тиэхиникэ диэн суох кэмэ. Онон Кур кии хаһыыта, дьэ чиксээх олордуута гына атынан сиэйкэнэн бурдук ыстарыы, хамасчыытынан бурдук быстарыы курдук үлэлэргэ үлэлэтэлээбитим. Онто кэлин холкуос холкуос саҕана тимир ууһа буола сылдьыбытым уонтан тахха сыл биэс сыллаахтан ыла кадровай булчут буолан кыһынын наар булка сылдьыбытым. Сүүрбэттэн тахха сыл үс улууска окко биспитим. Онно от 130, 180 сентинел отун сылдьар күҥҥэ. Сороҕо 130, сороҕо 180. Ити кардынан кэбиспитим. Оччолорго алаастар үүнүү бөҕө. Биирдии алаастан тыһыынчалыы, аҕыстыы үс, сэттэлии үс, хаамай кыра алаастан үстүү үс сэнтиниэр от кэлэр этэ. Сайынын окко от мунньуутугар, оҕус сиэтиитигэр сааһын сылдьар этибит. Оо, уоту хостооһун сыс дьылга эмиэ алдьархайдаах үлэтэ, ол биһи периодпутугар наар барыта илии этэ. Уонна Николай Степанович буолла суорат таһааччы, кини өйүө таһар туохтарга этэ. Биһи буоллаҕына араас совхоз уонна сиэмэ бурдугун чигэстэтэн диэн. Ото субан сүөһү көрүүтүнэн доярканан үлэлээн совхоз илиинэн наар үлэлиир кэмигэр ыарахан үлэни көрсүбүппүт. Ол да буоллар быйыл урукку дьылбытын сирбэппит, ынырык үчүгэйдик, ынырык дружнайдык сылдьыбыт эбиппит диэн билигин өйдүүбүт уонна саныыбыт. Һэри кэмигэр бычыкаайы сылдьаммын да, көлөнөн от оҕустаран, саас сеялканан бурдук ыһан, аны ол сылдьаммын быыкаайы сылдьаммын ат айааһыыбына. Саха ыарҕатыгар тыраат ити тарааҕы холбоон баран уолаттарга биэрэбит кыра оҕолорго. Оннук сэрии аҕалыгар үлэлиир алдьархай буолла. Ээ кыайыыны. Ону Тойон Күөлүгэр Бытыай Романович хоту көһүүттэн кэлбит киһи сиэкка миэхэ сиэлкэ ат миинэр этэ. Ону буолан мин сиэлканан дьэ бурдук ыстарабын. Онно дьэ кыайыыны истэн бараммыт мэлдьэхсиэ куугунат да куугунататынан. Онно тиийэн бырааһынньыктаан турабыт. Ол инниттэн да то свиноводтаан үлэлээн-хамнаан тубурда кэлбит киһибин. Оннук. Чиэбили диэһиргэ сир хорута сырыттахпытына паарга үлэлиһиртахпына Марка Парапыас биригэдьиир этэ. Дьэ атынан сүүрдэн ахан иһэр ону соһуйдубут биһи. Хайа туох үлүгэр буоллаҕай бу? Онтон кыыспыт чугаһаан иһэн кыайыы буолла диidi хаһытыы дьэ бары үөр да үөр буолаахтаатыбыт. Инньэ гынан дьэ ол кыайыыбытын оннук көрсөн харааса дьэ төннөн кэллибит көлөлөрбүтүн дьэ ыыталаан хайаан Кэлэн мунньах биитин буолла, сарсыҥҥытыгар бырааһынньык бөҕө оҥордулар. Ас-үөл бөҕө буола оҕуста. Үөрүү-көтүү. Биээн икки сыллаахха бу Мэлдьэхси нэһилиэгин ааттаах ыргыһыт уолугар кэргэн баарт. Онно 18 сыл олооппут. Ол олорон наһаа үчүгэйдик олооппут. Сыл аайы баһа иһиэн, сыл аайы ылбыт оонньуу күлүү. Сэттэ оҕону төрөтөн билигин биэһэ баар. Дьиэти курдук олоҕум. Мин аҕам Далбаев Константин Прокопьевич Мэлдьэхси төрүттээх. Кини үс бииргэ төрөөбүттэр этэ. Убайа Лука Прокопьевич уонна быраата Михаил Прокопьевич сэриигэ ыҥырыллан, онно сэриигэ өлбүттэрэ. Онон кини буоллаҕына кинини бу икки быраатын бараллар диэн армияҕа көрдөспүтүн үрдүнэн ылбатахтар этэ. Ол бириэмэттэн кини бу уопсайынан бэйэтэ Күндүлгэ начальнай оскуолаҕа үөрэммит эбит. Кыра үөрэхтээх, аҕыйах сыл үөрэммитэ буолуо. Уонна туохха 31 сыллаахтан бу Мэлдьэхсигэ туох Холбоһук суола диэн 35 сыллаахха Амманыга холкуоһу тэрийбит. Ол холкуоска 33 сыллаахха диэри үлэлээбит. Онтон 38 сылтан ахсынньыга диэри алта сыл тахсыбыт Сардаҥа холкуоска председателэбит барыта Мэлдьэхсигэ. Онтон түөрт сыл Совет председателинэн үлэлээбит. Онон уопсайынан кини бу Мэлдьэхсигэ Амманы холкуос тэриллиитигэр туох баар ыараханы барытын көрсөн дьону кытта үлэлээһин уопутун онно ылбыт эбит. Ол кэнниттэн кинини бу оройуон иһигэр тэһэрии бириэмэтигэр даҕаны араас нэһилиэктэринэн халайар үлэҕэ үлэлээбит. Оттон тыа хаһаайыстыбатын үчүгэйдик сайыннарар буоллахха, бу улуустар бэйэлэрэ сорох оскуолаларын тыа хаһаайыстыбатыгар анааннар онно исписэлиистэри иитэн дьиҥнээх алаастарга, үрэхтэргэ, толооннорго үчүгэй үлэ кэллэктииптэрин үөскэтэр иннигэр Эдэр ыччаты тардар буоллахпытына тыа хаһаайыстыбата хайдар кыахтаах. Мин санаабар инньэ диэн. Оччотугар дьэ кырыы учаастактарга дьэ дьиннээх үлэһиттэр, эдэр ыччаттар ылсар буоллахтарына үлэ-хамнас барымна ханна бар алдьархай тыа хаһаайыстыбата дьиннээхтик хайдан барыа этэ. Дойдуга ытыктабыл, дойдуга иэс диэн баар хас биирдии киһиэхэ. Дойдубут үүнэ-чэчирии сайдарыгар, инникитин кэскиллээх буоларын туһугар биһиги, билиҥҥи көлүөнэ, биир сомоҕо буолан үлэлиэх-хамсыах тустаахпыт. Оччоҕо эрэ ыччаппытыгар дойдуга бэриниилээх буолуу, дойдуга таптал, чэгиэн санаа иҥэриллиэ. Оттон бу мэлдьэх сигэ уруок оттон биһи дьоннорбут аҕам биригэдьииринээн, ийэм асчытынаан, эдьиийим орденнаах доярка Александра Николаевна эмиэ өр сылларга үлэлээбит көлөһүннэрэ барбыт дойдута. Ону булла бу дойдум хирим дьонугар этиэм этэттэн бу мэлдьэхсибит быйаҥын таба туһанан бары бииргэ үлэлээн-хамнаан сылдьарбыт буоллар бэрт буолуо этэ диэн баалаах этэбин. Биирдиилээн баһааны хаһаайыстыба Осанан дохуота биэриигэ чуоккай мөттөх эбит. Билигин бу биһиэхэ икки сыл буола баһылыкпыт уларыйан Кузьмин Гаврильевичтан кэлэн бу дойду киһитэ бэйэтэ кэлэн бэйэтэ тэрийэн бу мэлдьэхсибит хайыннара эмиэ икки кооперация тэрилиннэ. Дьэ ойоҕостон көрөргө үчүгэй өйдөөх ырдьык элбэх киһи үлэтэ-хамнаһа таһаарыылаах, сүөһү аастаҕына урукку холкуос сопхуос курдук ол илин эргэ ферма үлэлии сылдьаллар. Онон этиэм этэ уосанан түмсүү бу эдэр дьоҥҥо инникитин биирдиилээн баран бары улахан туһата суох, кыамта тиийбэт, төһө да тиэхиникалаан хайаа оккун оттоон маска мастаа сүүһүн батар, ол быа сүүр күөт кэпсэтии хайаан даҕаны иһин биир хаһаайыстыбалаах киһи сүүрдээх өттө кэпсэттэ булар-талар. Онон бу кооперация диэн уопсай түмсэн үлэлээһин үчүгэй диэн саныыбын. Элбэх баҕайы бу дэриэбинэлэргэ тэҥнээтэххэ сүрдээх баай дьойду эбит. Мэлдьэхси бу сирэ-уота үчүгэйэ, бу булта-алда, бу сирин аһа, бу айыллыктара, бу алаастара хаамай ыарахан да бириэмэлэргэ, хаамай үөрэ да сылдьар күммэр, мин мэлдьэхситээҕи табаарыстарым, мин мэлдьэхсигэ хайдах улааппытым, хас ыал дьиэтин-уотун, хас ыал үчүгэй аатын, хос аатын бүтүннүүтүн өйдүүбүн. Холобур, мин кыраһарыттахпына оскуолаҕа киириэм иннинэ алта ааспар аччыгый алаас остуол ньуурун курдук бурдук алааска уулусса курдук тутаннар дьиэ бөҕө турбута хабыс саҥа дьиэ бөҕө һэрии кэнниттэн. Ити түөрдэн аҕыс, түөрдэн тоҕус, биэһэн биэһэн биир сылларга. Мин ханыахпар кэнники Мэлдьэхси все-таки центр буолуон сөп. Хайдах эрэ гынан хаҥа дэриэбинэ, улахан дэриэбинэ укрупнение баран хоптоҕолор, дириҥнэр, үчүгэй баайтык суол оҥостон бараннар, итирдик хайда эрэ тиийэн, арааһа буолара буолуо диэн мин тоҕо эрэ саныыбын. Биһи Мэлдьэхсибитигэр эбэһээтинэ центр буолуон сөп. Оччоҕуна буолла ити водовод турбата биһиэ Мэлдьэхсигэ кэлиэн сөп. Оччоҕуна буолла ити водовод турбатын курдугунан гаас биһиэхэ тиийиэн сөп. Ити биримээнэ уонча да сылынан буолуон сөп. Билигин үлэлээбэт киһи эстэр. Доруобай, үчүгэй олоҕу тутуһан үчүгэйдик үлэлиэххэ наада. Оччоҕуна ханнык баҕарар ыарахан күҥҥэ мэлдьэхсилэр эстибэтэхтэрэ уонна даҕаны өрөгөйдүөхтэрэ диэн наһаа баҕарабын. Диэри саастаах 45 кэлбиттэрэ. Оттон сүүрбэ да саастарын туола илик 17 эркээн уолбут кыргыы толоонугар көмүс уҥуохтара хаалбыта. Арҕаа фроҥҥа сэриилэспит 117 буойуттартан 70 киһи кыргыы толоонугар өлбүттэрэ, эргиллибэтэхтэрэ. Диэтэ улаата. Мин ийэми аҕам кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар Мучина диэн ол онно киниэхэ таххан кэргэн таххан онно олорбуттара. Онтон кэнники эһэм ийэбитэ булаһа мэлдьэсигитэ Романов Сергей Петрович Тингиварата быраата буоллаҕына сахалартан бастакы военный летчик. Ол Сергей Петрович кэнники мин эдьиийбин ол Елена Дмитриевна кэргэн ылан дириҥҥэ уһубет уһунна олорбуттара. Онон дьэ бу биһи үчүгэйдик билсэр дьоммут, мэлдьэхси төрүттээх дьоммут диэн мин өссө үлэтэбин. Онон дьэ бу эһиэхэ бука барытыгар үтүө доруобуйаны баҕарабын. Дьоллоох-оргулаах буолун. Бу дойдубутун иргиттин эһиги Курутаһыныргыт уонна кинини чиэстүүр баастыгыт наһаа үчүгэй. Үс сыллаата куораттан тахсыбытым. Кэлээт даҕаны ити медпункт дьиэтин оҕороммут квартиралаах дьиэни оҥорон котельнай ремоннаан клубу барытын холбооммут биир ситимҥэ киллэрбиппит. Уонна оскуола детсад астарбыппыт. Уонна библиотека туруорсан ыламмыт кочегардарын иин барытын уонча киһи үлэлээх буолла. Маны таһынан оттон масасыах оҥордубут, үлэҕэ киллэрдибит. Стадион оҥороммут үс бүтэй күрүөлээтибит. Уоннаттан ис туохпутун остолбобутун, уоппут остолботун уларыттыбыт, 105 остолбаны телефон линиятын уларыттыбыт. Быстах суол оҥоһуутугар үлэ барда. Уонна аллея оҥордубут сэрии сэриигэ өлбүттэрбитигэр ол оҥороммут мас мас олоттубут. Уонна тыа хаһаайыстыбатыгар икки кооператив тэриллэн сүөһүбүт ахсаана үс сыллааҕыта 185 эбит буоллаҕына билигин 365-кэ тиийдэ. Үүт туттарыы 31 тонна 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 курдук эбит буоллаҕына үллэрээ сыл 65 тонна, былырыын 91 тонна, быйыл 70 тонна туттардыбыт. Дьон кэлиитэ эмиэ баар. Ол курдук төрдү киһиттэн билигин аҕаан тоҕуска тиийдибит оҕолуун-уруулуун. Маны сэргэ куоратынан, Намынан дьаммыт Чурапчынан түмсүү тэрийбиппит. Ол түмүктэрдээх буолла. Кинигэ таһааттардыбыт кыайыы 60 сылыгар аналлаах, 200-тан тахха тыһыынчалаах. Уонна ити памятник оҥотторо сылдьабыт, 300-тан тахха тыһыынчалаах. Ону таһынан манна үс төгүл ыһыах ыстыбыт, түмсүү ыһыаҕын, Аксинья Васильевна Посельская ыһыаҕын уонна быйыл ити Кыайыы 60 сылынан ыһыах. Манна дьоммут-сэргэбит түмсэн үрдээ үчүгэйдик кэллэ, санааларын эттилэр. Бу барыта оттон миллионта таха хумалаах үлэ бу Мэндэхсибит сиригэр-уотугар үс сыл устата барда. Инникитин хайдах буолабыт? Быйыл быыбар буолла. Мэлдьэхсигэ администрация диэн суох буолар. Нэһилиэгинэн барабыт ол эбэтэр. Ол гынан баран инники эрэллээхпит. Сахабыз, сахабыз сирэ кыаҕырдаҕына тыа хаһаайыстыбатын болҕомто уурдахтарына уонна туттарар бородууксуйабыт үрдээтэҕинэ сүөһү даҕаны дэлэйиэ диэн уонна дьон-сэргэ даҕаны тоҕуоруһуо диэн саныыбын. Аан сылгы сиэлинэн быахаттаммын, Арал сиэлинэн хайа охсунаммын, Улаан сылгы сиэлинэн лаҕас тутаммын, Угас сылгы сиэлинэн будурук сайтараммын, Үрдүк элэһинэн өрө көтөн тахсаммын, Үрдүк айыыларбыттан көрдөһөр күнүм күөрэйдэ, ааттаһар күн арылынна. Өссө чэлгиһэрдэригэр анаммыт ыһыах мин дууһабар мин бэйэм айар үлэбэр даҕаны күүс-көмө буолуо дии саныыбын. Уонна эһиэхэ барыгытыгар эмиэ оннук буолуохтун диэн эһиги доруобай буолун, инники олоххо кэскиллээх буоллун, чөл олохтонун уонна эһиэхэ барыгытыгар уруй-тускул доруобай буоларгытыгар баҕаран туран тылбын түмүктүүбүн. Ытык Мэлдьэхсигэ ыһыахха ыҥырыллан кэлбит, хомуллан кэлбит. От-мас барыта силистээх, кыыл-сүөл үөрдээх, оттон киһи аймах төрүччүлээх. Киһи эдэр эрдэҕинэ итини тумнан ааһара мэлдьэх буолбатах. Онтон сааспыт ылан истэҕин аайы мин кимминий, кимтэн кииннээхпиний, хантан хааннаахпыный диэн төрүппүтүн, ууспутун билэ-көрө, ирдэһэ сатыыр идэлээхпит. Мин Хабаровскай куораттан кэлэммин төрөөбүт дойдубун Мэлдьэхсини көрөөрү кэллим. Манна бырааппын Гаврильев Егору кытта көрөөбүтүм, үөскээбитим. Бу мин, мин дьоннорум. Урут манна Мэлдьэхсигэ сылдьыбат этим. Биэс мун туолаары олороммун саҥардыы кэллим. Уонна бу бэйэм уолбун Хабаровскайтан илдьэ кэллим. Дойдубун көрдөрөөрү, төрөөбүт дойдубун көрдөрөөрү. Тебе можно слово. Ну, я сам в Хабаровске родился. А, здесь родина моей матери. Интересно посмотреть, приехали. Я на этих праздниках никогда не был практически. Вот дед мой здесь живет, дядьки мои здесь родились. Иногда интересно так приехать посмотреть. Хорошо, природа красивая. Отдохнуть, посмотреть. Гоголев Федор Тарасович диэн сэриигэ барбыт уол баар этэ бу Мэлдьэхси сириттэн Күндүлтэн Аппыт диэн нэһилиэктэн. Онтон ол аннынан Гоголев Тарас Тарасович хаалан бу манна оҕо сааһа ааспыт сирэ. Кини буоллаҕына көһөрүүгэ бу сиртэн барбыта. Сэрии бүтүүтүн саҕана кэлбитэ уонна Нам сиригэр хаалан онно икки уолун уолламмыта бэйэтин убайын сэриигэ баран тыынын толук уурбут Гоголев Федор Тарасович диэн убайын аатынан ааттаммыт бу оҕотун ааттаабыта ол бу Гоголев Федор Тарасович кэлэн турар кини кыыһа бу Гоголева Саскылаана Федоровна диэн буолар мин буоллаҕына Гоголев Тарас Тарасович аччыгый кыыһа Гоголева Алевтина Тарасовна билигин Колесованнан бу оҕонньорбун кытта кэлэн турабыт. Бу Мэлдьэхси сирэ төттөрү нэһилиэк буолан урукку улуутуйан турарын курдук бөһүөлэк буоларыгар баҕараммыт биһиги эмиэ бу ыһыахха киниэхэ туох көмө-имэ буолан уонна төрүппүтүн билэр дьон буолан тахсаар бу кэлэн турабыт. Уос номоҕо буолбут Дьордон велосипедтаах мэлдьэхси ыччаттара кыргыттарын иннилэригэр олордо сылдьан Чурапчы нэһилиэктэрин кэрийэн ыһыахтыылларын, кэрэ түһүлгэни киэргэтэллэрин туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ бэрт үчүгэй өйдөбүл хаалбыт. Түһүлгэ дьону түмэр, сомоҕолуур, инникигэ эрэл кыымын саҕар. Түһүлгэҕэ аан дойду ааттаахтара мустан күөн көрсөллөр. Түһүлгэ ырыа, үҥкүү биһигэ, былыргыны сөргүтэр, билиҥҥини ахтыһар, инникини түстүүр аналлаах. Ити курдук Мэлдьэхситтэн төрүттээх дьон бу түмсүү ыһыаҕар биир сомоҕо буолан, төрөөбүт төрүт алаастарын, өбүгэлэрин дойдутун көрөн астынан, чэгиэн салгынынан тыынан инникигэ сырдык ыралаах тарҕастылар.